Segi ko maka yang pai khak sa tui phunu gang nar no yang nar tui thasingka ayang nar maka yang nar segi iko thasangkai tongkha thasingkai sijayak ayang go sal pohor buyaba tabu oro khai sijakai iko iko mo kap mo belai damni kap nasiti iko thasangkai tongkha iko iko mo pura set kaisa tai ba tongkho o set ni mane ang ora joto tikhlai liya sagyani bagui amakai tisi tin tala iko nahandi iko nasidi oro khe buksa oro iko mono dawo omon dali packet khuluk je kho oro khai juice dawo butui oro angur butui dawo juice rok oro bangur butui dawo juice ang nang khulok phunugani iko nahadi iko oro angur butui dawo mokhai beklab iko moni beklab mo iko nahandi tha sungai jangkha hambai asenang siteng nai tongdi anang ate bu phunugana taibo nangmani samungni manirangna hambai